lemak perutnya. Nani? Bismillah. Bumbunya benar-benar meresap. Sebelum lanjut, aku mohon sama teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe ya channel ini agar aku lebih semangat lagi untuk mukbang. Halo guys, hari ini kita makan kepala ikan. Ikan patin. Bagaimana rasanya? Sebelum makan, mari kita baca doa dulu. Baca doa dimulai. Oke, ready. Ini guys, kepala ikannya. Waduh, tumpah. Wow. Kita taruh di sini dulu. Dagingnya. Guys, kepalanya guys. Lihat guys. Kepalanya. Kita kasih sayur-sayur dulu ya. Ini apa namanya nih? Aduh, apa namanya nih guys? Lupa aku namanya. Coba kok komen di bawah dulu ya guys ya. Aku lupa namanya apa. Guys. Perutnya guys, lemak perutnya guys. Oh my god. Mantap kan? Terus ini ya, mana ya? Sini aja. Oke. Kita mulai makan ya. Pertama kita cobain dulu inilah perutnya nih. Aduh, lemak perutnya. Bismillah. Yummy. Bumbunya benar-benar meresap. Enaknya. Bismillah. Memang ikan patin ini beda ya dari ikan-ikan lain. Rasanya itu kayak memang benar-benar beda loh. Wow. Enak banget. Kuahnya. Kuahnya pun memang enak. Wow. Lemak-lemak ikan itu ya. Kelihatan nggak? Kelihatan? Kalau nggak ya sabar. Memang enak ya ikan ini. Ikan patin beneran guys. Ikan patin beneran. Nasi kering disiram dengan kuahnya ini. Pas banget rasanya.
Kuah. Mantap memang ikan patin ini. Pantas Reza Arab suka makannya. Kalian tahu ini? Apa ini? Jantungnya guys. Enaknya. Telur lemaknya lemak perut. Tahu spot yang paling enak? Nih, pipi. Lembutnya. Lembut. Terus bumbunya meresap.
Jantungnya. Pipinya guys. Aduh. Mantap men. Habis guys. Terima kasih yang sudah nonton video ini. Jangan lupa like and comment ya. Jangan lupa juga di subscribe, paling penting tuh, oke?